Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗне тытакансем сӗт йӳнелнӗ тапхӑрта пулӑшу илӗҫ. Ял хуҫалӑх министерстви ӑна илмелли йӗркене палӑртнӑ. Утӑ уйӑхӗнчен ҫуллахи кану лагерӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Анчах ятарлӑ йӗркепе. Ӗҫлекенсен те, канакансен те лагерь тулашне тухмалла мар. Праски кинемин уяв. Хӑйӗн сӑнарӗсемпе пӗтӗм чӑваш хушшинче палӑрнӑ, Раҫҫейре тӗрлӗ сценӑна парӑнтарнӑ Раҫҫей халӑх артисчӗ Нина Яковлева 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Коронавируспа чирлекенсен хисепӗ ӳссе пырать. Паян 86 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Сывалакансен йышӗ те ӳсет. Пӗтӗмпе 1727-шӗ ку амакран сывалнӑ. Ковид-19-па чирлисем валли республикӑра 1000 ытларах вырӑн хатӗрленӗ. 27 ҫыннӑн ӳпкине аппаратпа сывлаттараҫҫӗ. Усал вирус ҫул ҫитменнисене те шеллемест. 30 ытла ачана ернӗ вӑл. Ҫимӗк уявӗпе ваттисен кунӗ йӗркеллех иртсе кайнӑ. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус сарӑлнине шута илсе ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ ҫывӑх ҫыннисене асӑнма масарсем ҫине чиркӗве кайма юраманнине республикӑра пурӑнакансем ӑнланса йышӑннӑ. Чӑваш Енри 900 ытла ҫӑва ҫинче патрульсем тӑнӑ. Йӗркене пӑсакансене палӑртман. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларӑва канмалли кунсене пӗтӗмлетнинчен пуҫларӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫуллахи лагерьсем ачасене йышӑнма тытӑнӗҫ. Анчах та вӗсем ятарлӑ йӗркепе ӗҫлӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Сергей Яковлев кун пирки тӗплӗнрех каласа пачӗ. Хула тулашӗнчи 18 лагерьтен 15-шӗ ачасене йышӑнма хатӗр. Унта 3000 ача сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Пӗрремӗш сменӑра 300 ача канӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине шута илсе лагерьсем хупӑ мелпе ӗҫлӗҫ. Канакансемпе ӗҫлекенсем лагерь тулашне тухса ҫӳремӗҫ. Ашшӗ-амӑшне те ачисем патне кӗртмӗҫ. Роспотребнадзор хушӑвӗпе лагерьсене хушма хатӗрсемпе тивӗҫтерме тепӗр 19 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра килте ларакан ватӑсене, йывӑр лару-тӑрура пурӑнакансене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ, эмел илсе килсе параҫҫӗ. Республикӑра сакӑр волонтер штабӗ ҫынсене пулӑшупа тивӗҫтерет. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хастарсемпе видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗ. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем, Шупашкарти волонтерсен центрӗ, Чӑваш Енри православи волонтерӗсем, медик-волонтерсем. Кашнин хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ. Анчах тӗллевӗ пӗрешкел – ҫынсене пулӑшасси. Ыранхи кун лайӑхрах пултӑр тесен паян пулӑшмалла. Ҫапла тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ медик-волонтерсем. Вӗсем йӗркеленипе ҫулталӑкне 12 тонна донор юнне илме пултарнӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче вӗсем ҫеҫ 439 ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Православи волонтерӗсем ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Туса илнӗ тупӑшпа ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Олег Николаев волонтерсене чун-чӗререн пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх, харпӑр хӑй хастарлӑхӗ, ҫынсене пулӑшу парас туртӑм ҫыннӑн чи пӗлтерӗшлӗ енӗ. Амак иртсе кайсан та волонтерсен ӗҫӗ пӗтмӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем яланах кирлӗ, терӗ Олег Алексеевич. Ҫакна кашнин укҫа-тенкӗ тупӑшӗ ҫинчен шутламасӑр тумаллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Чи хастаррисене ыр кӑмӑллӑх аталанӑвне тӳпе хывнӑшӑн малашне ятарлӑ паллӑ тата хисеп хучӗ парса чыслӗҫ. Ҫак хушӑва Олег Николаев волонтерсен умӗнчех алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Халӑха ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнчи ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗллевпе иртнӗ эрнере республика ертӳҫи Олег Николаев тивӗҫлӗ йышӑнусем тӑвассине палӑртнӑччӗ. Хӑҫан тата мӗнлерех пулӑшу парассине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра Чӑваш Енри 22 пин килти хушма хуҫалӑх вӗсенче 56 пин ытла сӑвӑнакан ӗне патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарӗ. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ пулсан, иккӗшӗн кашнин пуҫне 3300 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан кашниншӗн 4300 тенкӗ илме май пулӗ. Ҫапла субсиди хакӗ мӗн чухлӗ ӗне тытнинчен килет. Ку тӗллевпе хыснара 185 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне илме ял тӑрӑхӗн администрацине ҫитсе заявлени ҫырмалла. Хушма укҫана ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче пама тытӑнӗҫ. Квитанци ҫинче хушамачӗ те, ячӗ те, ашшӗ ячӗ те ҫук. Республикӑра пурӑнман хваттерсене те хытӑ каяш турттарса тухнӑшӑн тӳлеттерме хӑтланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑва татса пама хушрӗ. Пушӑ ҫурта квитанци килсен мӗн тумаллине ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинче брифингра ӑнлантарчӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене 4 пине яхӑн, уйрӑм ҫуртсене 100 пине яхӑн ятсӑр хут ярса панӑ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хваттер ҫуртсенче никам та пурӑнмасть. Ҫапах та квитанцисем унта кашни уйӑхрах килсе тӑраҫҫӗ. Тӳлемелли укҫа та пухӑнсах пырать. Ҫапла лару-тӑру пулмалла мар паллах. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн ҫынсен пурӑнакан вырӑнта тӳлемелле. Экоцентр пӗрлешӳн квитанцисемпе ҫитес вӑхӑтра йӗрке тумалла. Ыйтӑва хӑвӑртрах татса парас тесен пушӑ ҫуртсен хуҫисем экоцентра ӑҫта пурӑннине тата ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн ӑҫта тӳленине хутсем тӑратса ҫирӗплетмелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – пушӑ ҫӗр лаптӑкӗсем. Кунта ҫуртсем ҫӗкленмен-ха. Анчах та тӳлемелли квитанцисем тӑтӑшах килеҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт чӑнах та ҫук пулсан ҫакна ҫирӗплетмелле кӑна. Тӳленӗ укҫана экоцентр тавӑрса парӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт ҫуккине кашни ҫулах ҫирӗплетсе тӑмалла. Ҫавнашкал лару-тӑру Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпех. Ҫавӑнпа саккуна ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр республикӑра 15 ача сачӗ тунӑ. Вӗсенче 3880 шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Анчах вӗсем ҫав-ҫавах ҫителӗксӗр. Ку ӗҫе малалла тӑсни 2024 ҫул тӗлне ҫулталӑк ҫурран аслӑрах ачасене пурне те шкулчченхи ҫуртсене ҫӳреме май парӗ. Паян Чӑваш Енре 334 ача садӗнче 76 пин ҫурӑ ача шутланать. Хушма вырӑнсем Шупашкарта та, ытти хулапа районта та кирлӗ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул Чӑваш Енри 3 районта тата тӗп хулара 9 ача сачӗ тумалла. Вӗсенчен улттӑшӗ Шупашкарта, Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенче вара пӗрер ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 14-мӗш микрорайонти 110 вырӑнлӑх садике 2020 ҫулта хута ямалла пулнӑ. Анчах та проект экспертиза тухайманран ӗҫе ҫитес ҫула куҫарма тивнӗ. Хӗвеллӗ микрорайонти садик вара кӑҫалах уҫӑлмалла. Богдан Хмельницкий урамӗнче хӑпартмалли 240 вырӑнлӑ садике Благовещенский микрорайонта тӑвӗҫ. Ҫавӑн пекех ача сачӗсем Университет микрорайонта, Алькешре тата 7-мӗш тӗп микрорайонта пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Кашни ҫулах ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланатчӗ. Анчах кӑҫал кӑшӑллӑ вирус чирӗ алхаснине пула ҫавӑн пекех ҫанталӑк улшӑнса тӑнипе ку хӑнӑхнӑ йӑлана вӑхӑтлӑха куҫарма тивет. Шыва кӗме юрамасть пулсан та йӗркерен пӑрӑнса инкеке лекнӗ ҫынсем пурах. Акӑ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ Чӑваш Енре 7 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен пӗри нумаях пулмасть ҫӗртме уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗ ҫывӑхӗнчи пӗвере путса вилнӗ. Ятарлӑ карантин системине пӗтмесӗр шыва кӗме юрамасть. Чӑн малтан каласшӑн, шыва кӗрес тесессӗн те шыв температури 15 градусран нумайрах пулмалла. Шыв та ӑшӑнсах ҫитмен-ха кӑҫал. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑплансан шыва кӗме те ирӗк парӗҫ. Эпир шыва кӗме 13 пляж республикӑра хатӗрлесе ҫитернӗ. Вӗсене водолазсем тӗрӗсленӗ, шыва кӗме хатӗр кӗтсе тӑраҫҫӗ. Районсенчен 86 заявка йышӑннӑ. Шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлеме. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Паян социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче вӑй хуракансен професси уявӗ. Чӑваш Республикинче 43 социаллӑ учреждени. Вӗсенче 4 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Сире паянхи уяв ячӗпе, социаллӑ сферӑра ӗҫлекен кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Паларӑр пуль кӑна Олег Николаев шӑнкӑрвасем. Паларӑм, ой. Питӗ савӑнтӑм-ха. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центр ӗҫченне Юлия Фоминана Чӑваш Республикин Хисеп хутне илме тивӗҫ пулнишӗн чи малтанах Олег Николаев саламларӗ. Юлия Петровна урлӑ республика ертӳҫи ҫак тытӑмра вӑй хуракан кашни ҫынна ӑшӑ салам ячӗ. Малалла та ӗҫлеме сирӗн хастарлӑх та пултӑр. Вот чӑн малтанах, паллах, чунра вот ҫак ӑшӑлӑх, кӑмӑллӑх, мӗншӗн тесен сирӗн ӗҫре ҫак япаласем, ман шутпа, чи кирлӗ япаласем. Олег Алексеевич социаллӑ тытӑмра ӗҫе чунпа парӑннӑ ҫынсем ӗҫленине палӑртрӗ. Чир алхаснӑ вӑхӑтра вӗсем ӗҫрен тухмасӑр эрни-эрнипе вӑй хураҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен сывлӑхне упрас тӗллевпе ҫемйисемпе курнӑҫмасӑр пурӑнаҫҫӗ. Социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ – йывӑр вӑхӑтра ҫынсене пулӑшасси. Хушма тӳлевсемпе, пособисемпе вӑхӑтра тивӗҫтересси те, тивӗҫлӗ ӗҫ тупса вырнаҫтарасси те ҫак тытӑм тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Ватӑ тата хевтесӗр ҫынсем йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнисем шӑпах та социаллӑ ӗҫченсенчен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернисӗр пуҫне ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн ҫывӑх тус-юлташ та пулса тӑраҫҫӗ. Уява пӑхмасӑр паян та вӗсем ӗҫе васкаҫҫӗ. Пулӑшу кӳресси яланах пӗрремӗш вырӑнта. Ыркӑмӑллӑх вара вӗсен тивӗҫӗ. Люция Ревовна чылай ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарти социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта вӑй хурать. Ӗҫ кунӗн йӗрки яланах паллӑ. Лавккана кайса кирлӗ апат-ҫимӗҫ туянмалла, унтан ватӑ ҫын патне килне васкамалла. Ҫут тӗнчере чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта социаллӑ ӗҫченсен пӗлтерӗшӗ, вӗсен ӗҫӗн сумӗ уйрӑмах туйӑмлӑ. Килте лармалли тапхӑрта ватӑ ҫынсене пысӑк тимлӗх кирлӗ-ҫке. Эпӗ 12 ҫын, ватӑ ҫынсене пӑхатӑп. Вӗсене урама халь тухма юрамасть. Эпӗ вӗсене пулӑшатӑп, апат-ҫимӗҫ илсе килетӗп, амаль аптекӑран илсе килетӗп. Вӗсем питӗ савӑнса кӗтсе илеҫҫӗ мана. Эпир ҫӳп-ҫапсене тасататпӑр, урайсене тасататпӑр, вӗсене апат пӗҫерсе ҫитеретпӗр, ҫӑвӑнма пулӑшатпӑр. Вӗсем пире кӗтеҫҫӗ, эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Надежда Владимировна Артамонова социаллӑ ӗҫчен килессе чӑтӑмсӑр кӗтет. Люция Ревовна килсен нихӑҫан та пушӑ лармасть тет вӑл. Тутлӑ та техӗмлӗ апат шӑрши мӗне тӑрать тет ватӑскер. Ӗҫ тунӑ вӑхӑтра та 90 ҫула ҫитнӗ кинемее хавхалантарсах тӑрать-мӗн вӑл. Чуна уҫса калаҫма та ҫын кирлӗ-ҫке. Чылай ватӑ ҫыншӑн шӑпах та социаллӑ ӗҫчен пулӑшу кӳрекен кӑна мар, чун ӑшши те пулса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Ытти ҫулсенче ҫуллахи тапхӑрта туйсем уйрӑмах йышлӑ пулаканччӗ. Анчах та ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе мӑшӑрлану керменӗсен те ӗҫ йӗркине улӑштарма тиврӗ кӑҫал. Халӗ ЗАГС ӗҫченӗсем мӑшӑрсене йышӑнма хатӗр. Анчах та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла кунта. Сегодня у вас праздничный и незабываемый день. Вы создаете свою семью. Перед государственной регистрацией брака я спрашиваю вас, является ли ваше решение создать семью взаимным, искренним и обдуманным? Прошу ответить вас, жених. Да. Ваш ответ, невеста? Да. По вашему желанию и согласию брак регистрируется. Прошу вас поставить подписи. Мӑшӑрлану керменӗнче ахаль чухне ҫамрӑк мӑшӑра тус-тӑвансем, ҫывӑх ҫынсем саламлаҫҫӗ пулсассӑн, паянхи кун кунта йӳҫӗ тесен никам та кӑшкӑрмасть. Пӳлӗмре ҫемье ҫавӑракан мӑшӑр тата ЗАГС ӗҫченӗ ҫеҫ. Вӗсем те хӳтӗлев хатӗрӗсемпе питне хуплаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫывӑхне пымаҫҫӗ. Пӳлӗме те кун каҫа дезинфекци шӗвекӗсемпе усӑ курса тасатсах тӑмалла, пӗлтереҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Коронавирус чирӗ юратакансен чӑтӑмлӑхне те тӗрӗслет. Чылай мӑшӑрӑн хӑйсен пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ куна 2-3 хутчен те куҫарма тивнӗ. Ҫуллахи кунсем пуҫланӑранпа пӗр эрнере 40 мӑшӑр ылтӑн ҫӗрӗллӗ пулнӑ та ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара ҫӗртме уйӑхӗ валли ҫемье ҫавӑрас текенсенчен 350 заявлени ҫитнӗ. Чӑвашсем чунтан юратакан ҫын. Чӑваш Ен тата Раҫҫей халӑх артистки Нина Яковлева паян ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Сакӑр теҫеткерен улттӑшне вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ирттернӗ. Тивӗҫлӗ ятсемпе патшалӑх парнисем паян тата та йышланчӗҫ. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе ӑна Чӑваш Енӗн 100 ҫулне халалланӑ медальпе чысларӗҫ. Сцена ӑстине кӑҫал сӑпайлӑн саламларӗҫ. Театрта спектакльсем те пымаҫҫӗ те, уяв каҫӗ йӗркелесси пирки сӑмах та пулма пултараймасть. Тепӗр тесен Нина Михайловна унашкал шӑв-шавлӑ ӗҫ-пуҫа кӑмӑлласах та каймасть пек туйӑнать. Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ хӗр пӗрчи паян та сӑпайлӑ чӑваш хӗрарӑмӗн чунне упрать. Сцена ҫинче вара Нина Михайловна такама та вылянӑ. Шекспир, Максим Горький, Николай Терентьев, тӗнче, вырӑс, чӑваш классикӗсен вун-вун хайлавне хамӑрӑн тӑван сцена ҫине кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Нумайӑшӗнче тӗп сӑнара уҫса панӑ куракана Нина Михайловна. Пурне те халӑх савӑнса йышӑннӑ, мӗншӗн тесен вӗсенче ҫынсем хӑйсене ҫывӑх сӑнсене палласа илнӗ. Чӑваш театрӗн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев хӑйӗн мӑшӑрне студент ҫулӗсенченех пӗлет. Юратнӑ ҫын пек мар, сцена ӗҫченӗ пек хаклать ӑна вӑл. Ун камертонӗ пур хӑйӗн ӑшӗнче. Вӑл хӑш еннелле, илемлӗх еннелле, еткерлӗх еннелле мӗнле каймаллине хӑйӗн чунӗнчен каламасӑрах тухать вӑл. Вот ҫавӑн пек артистка вӑл. Ахальтен мар ун амплуа ҫук. Вӑл ачапча сӑнарсене те вылянӑ. Халь те, ҫамрӑкрах чухне те камитре те выляма пултарать. Трагедире те выляма пултарать. Куҫҫуль кӑларттарма та пултарать куракана. Ӑна та кӑна та амплуа ҫук. Вот сайра пулать ун пекки. Тӗрлӗ вӑхӑтри чӑваш хӗрарӑмӗн кун-ҫулне сӑнлать вӑл. Нарспире Сетнер амӑшне аван астӑвать пӗри. Ҫапла шӗкӗр пурӑнма Турӑ хуштӑр ачамсем. Сирӗн телее курса савӑнтӑрччӗҫ куҫӑмсем. Теприн асӗнче вара Нина Яковлева ахӑртнех Праски кинеми евӗр упранать. Вуншар ҫул сцена ҫинче кӗрлерӗ унӑн хаваслӑ юрри, ташши тата тӗлӗнтермӗш хусканӑвӗ. Хисеплӗ ятсем, сумлӑ хутсем, тав сӑмахӗсем вӗсем сахал мар пулнӑ Нина Михайлован пурнӑҫӗнче. Театр вӑл, ман шутпа, этемӗн чун-чӗрине пӑнтӑхса каясран упрать. Эп ҫавӑн пек шутлап. Вот ҫавӑнпа та хама ҫак ӗҫре ӗҫленӗшӗн, паллах, эп тата та телейлӗрех. Театра хам ӗмӗре парӑнса ӗҫленӗ. Малашнехи пирки ӑна пӗлместпӗр. Мӗнле пулассине. Малашлӑха чӑнах та пӗлме ҫукпа пӗрех. Анчах чӑваш театрӗн, чӑваш халӑхӗн Нина Михайловна Яковлева пек ҫынсем пур чухне ырӑ пуласлӑх ҫинчен кӑна шухӑшлас килет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Кӑҫал республика 100 ҫул тултарать. Коронавирус пулман пулсан ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта тата Хӗрлӗ Чутайӗнче пин-пин ҫын пухӑнӗччӗ. Халӗ вара уяв тата та анлӑрах пулӗ. Халӑха йышлӑ пуҫтарса ҫурла уйӑхӗнче уявлӑпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара мероприятисем интернетра иртеҫҫӗ. Тостом над большой рекой, он величавый. Ытти чухне пиртен ытларахӑшӗ Республика кунӗнче куракан шайӗнче ҫеҫчӗ. Халӗ вара кашниех хӑй пултарулӑхне кӑтартма пултарать. Ҫынсем пӗрле, вместе, Чӑваш Республики 100 ҫулта тата ҫакӑн йышши хештегсемпе хӑйсен саламӗсене тата пултарулӑхне социаллӑ страницӑсенче вырнаҫтарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хӑмӑш пек ӳсет тыр-пулӑ аслӑ уйсенче. Кӗр ҫитсессӗн, ӗҫ пӗтсессӗн, ҫӗнӗ ҫӑкӑр килсенче. Чӑвашсен пысӑк пайӗ Раҫҫейри ытти регионсенче тата чикӗ леш енче пурӑнать. Анчах Республика кунӗ вӗсемшӗн те уяв. Ҫавӑнпа та мӗнпур тӗнчери чӑвашсем хӑйсен видеосаламне «Сто лет Чувашии» хэштегпа социаллӑ страницӑсене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Электронлӑ адреспа ярса парсан вара вӗсем пирӗн эфира та лекӗҫ. Видеосаламра йӑхташӑмӑрсем хӑйсем пирки каласа пама тата пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Кӑҫал театрсем, музейсемпе библиотекӑсем те пуш уйӑхӗренпе халӑха йышӑнмаҫҫӗ. Паллах, сцена ҫинчи спектакле, музейри экспоната Нимӗнле сӑнӳкерчӗкпе те, видеопа та туллин кӑтартма ҫук. Анчах культура ӗҫченӗсем те хӑйсен ӗҫне кӑтартма ҫӗнӗ мелсем шыраҫҫӗ. Халӗ Республика кунӗ умӗн музей ӗҫченӗсем халӑх историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Чувашской мифологии, по мнению историка и этнографа Василия Магнитского, более 210 божеств и духов, которые выполняли разные функции. Например, домовой дух Херцюрт, который представлялся в виде старухи, придущей по вечерам пряжу. Артистсем вара чӑваш юмахӗсене вуласа параҫҫӗ. Кам та кам кӳлӗ тӗпӗнчи ылтӑн кӑкшӑма кӑларать, ҫав ашшӗн пурнӑҫне ҫӑлать, кӑкшӑмне хӑйне илме пултарать. Пулӑмсемпе мероприятисем интернетра иртнӗрен чӑваш чӗлхи, чӑваш юрри-кӗвви анлӑрах илтӗнме пуҫларӗ. Тата тинех кирек ӑҫта пурӑнсан та интернет уҫлӑхӗнче пӗр-пӗринпе ҫыхӑнма, хутшӑнма чикӗ те, пирӗн хушӑри пин-пин ҫухрӑм та чӑрмав маррине ӑнланса илтӗмӗр. Ҫав шутра тӑван республикӑна, халӑха юратма тата унӑн ҫуралнӑ кунне уявлама та. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.